Ravguangc lat aniu nking cham khou, Reymei Korinthia 1 tuang 10 khou sa e, chana thiu, aniu Kaipouc Khrista Jisu zanc khou ai nangniw khou huay sa e. Nangniw meic guayna lan cham o, nangniw pang khou kalang pat rio, nangniw lungchamna lung o. Korinthiamei tuang kaidai khou tei chwncham lungcham manga bam tina, Paul rui na mi tuang latkaeng hei hylou pi tuang e twmei kumna lai. Nthukna aniu Reymei Korinthia tuang bou kei zang chamlou khou, Korinthia twna samei tuang kaidai hei Akaia tuang capital the tu e. Kumlana mi khou hei lungcgay singkhiumei gayna nai. Mi khou hei latrik laisu heimei gayna nai. Training centre e, mi tuang bam hei kandih kabam guay khou rui na guang lana lungcham bammei bam e. Mi kumhmei bam khou hei Paul rui na kaneimei missionary tuang chaengkam khou kamei ruan guang the. Ruan guang lana kamei preaching sw the. Mi khou tei tingkum akhat kapaek hei Korinthiamei khou bamlou the. Kumlana kamei Ephesia kaidai thangc ta dat kan tuang the. Kamei mi tuang Korinthia bam khou hei, kaidai khou hei, church zalinglou the. Kummei zat tiki kaniw pang khou tei kalang patmei nai the. Nowkau nowloumei ganv khou suaimei azuh naina bam the. Kum tibi zaeng khou rui na church khou mpeyna kha kaguangmei nai tibi zaeng khou rui kaniw rui na chithi hy guang the. Kum tibi zaeng khou rui na mi tuang lat thei tei lana, Reymei Korinthia hei kaniw khang hy halou dat pi tuang e. Ephesia kaidai khou rui AD 53 zaeng khou rui na mi tuang chithi hei hy pi tuang the. Kumna sa e, mi tuang kaidai khou pat bammei tuang lulung hei aniu khou ni cham rap rama kumna bam e. Aniu kandih khou ni corruption rui na padikna bam e. Kumna aniu kandih khou ni mphuam phamei rui na padikna bam e. Kummei zaeng khou rui na sa e, mi tuang Bible bam hei aniu zauc kai pumei ganv khou aniu khang mpeyna kha gaengmei laa tow puni twmei tuang machunmei tei nai the. Sa e, nang ai hei ni nthanna lung ni ni the twmei Ravguangc rui na salou the. Kumlana, Reymei Korinthia 6 tuang 19 khou kum sa the, nangniw pumc hei Bumaengh Nthanmei tuang ravkai e twmei nangniw thay mak na cho? Ravguangc tuang Bumaengh Nthanmei kai the aniu pumc hei. Nangniw khang Ravguangc rui tiiloumei kamei hei nangniw lungc khou lungc bam e. Nangniw hei nangniw tuang hamh e, Ravguangc tuang e. Kamei rui kaman tiina liulou tuang e. Mi zaeng rui nangniw pumc hei Ravguangc hym tidai khang sinsw o. Mi Ravguangc lat the. Sa e, nang tuang panty ta sw nthan pat khang Ravguangc rui na sa bammei tuang the. Nang kaikhunc ta sw nthan pat khang sa bammei tuang ni the. Nang tuang church ta, nang nam ta, khatni na nang tuang kandih ta, nang zati ta sw nthan khang Ravguangc lat rui na kum sa pi tuang the. Sa e, coronavirus rapian rui na guangna bammei hei kandih kaguay de Ravguangc rui na sw nthan pat khang the. Kumna nthanmei ta tei thu, aniu pumc, aniu phayban nthan e tei thu kummei tuang leina lev chat khou twna kalou puni the twna ni sa the. Kumpui zaeng khou rui, kummei tuang leina lev chat hei nang khou akhou guanglou e tei thu nang ni thei puni the, ai ni thei puni the. Hei zaeng khou rui na sa e thu, nang ai hei nthanna lung khang, Ravguangc khou anana lung khang tei Ravguangc lat rui na sa pi tuang the. Kum thena aniu ni aniu tuang panty sw nthan khang chamdana bam khou, sa e, mi tuang Ravguangc latkaeng khou aniu zauc pui thei, sam mak kha kumna zauclou khou, mi kiu thu, reymei khou hei, kalam hei khaklangc patmei nai e. Mi kiu thu, phuamling kalang patmei, chapter akhat khou ruina padeih phau lungc khou tei kumna nai. Kumna ai thu Paul tuang de, ai thu Peter tuang de, ai thu Apollos tuang de, ai thu Khrista tuang de twna aniu khat khat ta sana bammei ta, kalang patna bammei ta Ravguangc na kahaw mak ge. Kaikhunc khou ni kalang bammei ta Ravguangc na kahaw mak ge. Kumna church khou ni kalang bammei ta kahaw mak ge. Khatnina nam khou ni kalang pat bammei ta kahaw mak ge. Ravguangc rui thu, chwn cham lung cham alung o twna, tau hei, chapter 1 tuang verse 10 khou tei reyna pou patlou kan the. Kaneimei khou, immoral, phuam phamei taanv, kummei tuang kheiliak lamsat lungc bammei khou tei ruina, arey tho twna sa pi tuang e. Reymei Korinthia chapter panguh khou ruina chanei lungc khou tei aniu zauc pui the how e. Nowkaw suina kaw khang, nowkaw lou kani taanv lak mak khang, lungcsuina lung khang twmei Ravguangc lat ruina kum salou the. Kummei zaeng khou ruina aniu mi tuang mbaanv pumc hei, phuam tanamei rui pat de ge, mi tuang kandih hei phuam tanamei rui pat de ge, mi tei Ravguangc ruina chwn mak ge, ningmei ra mak ge twmei, ma Ravguangc lat khou kumna hylou e. Kumlana tau hei kathumhmei khou ravmaengc khang kaloumei, mi tei chapter 8 khou ruina 10 lungc khou tei kumna how the. Padeihmei khou ruina ravkai khou kalummei lam, mi hei chapter 11 khou ruina 14 lungc khou tei kumna how the. Tu kumna worship sw ni cho twmei lam khou hylou e. Panguhmei khou ringcthau datmei lam, hei tei chapter 15 khou saengna hylou the. Thowkumhmei ruina ringcthau datmei mak ge na kum sa timei thu, Paul ruina mi tei nuh mak ge. Ringcthau datmei hei nai e, Poubauhmei Jisu Khrista ringcthaumei kumna, lwmloumei nunc guay ni ringcthau dat puni e twmei Ravguangc lat the. Nkhamhliangmei khou, charukmei khou, nkha karimei, nkhaloumei, tau hei Jerusalem khou kage naimei nunc guay khang, Ravguangc taanv taanna bammei nunc guay khang, lungcsi ryanramei nunc guay khang nkhang khiulou ni dan de twna kumna hylou e. Kumna aniu mata khatna sini ningtowlou khang, nang hei nthanmei ravkai e twna reymei Korinthia charuk tuang ruhna chakiu tuang e khou kumna hylou e. Nang hei nthanmei ravkai e, Ravguangc tuang Bumaengh lungc bam e twmei nang nthan mak nga cho twna Korinthmei nunc ta mphut kan the. Hei zaeng khou ruina sa e, nang ta ni ata ni mphut bam e. Ravguangc ruina lungcloumei bam tei nang sw twna nuh mak ge, nang tuang taektw rui sw twna nuh mak ge, nang tuang latsa latsuan rui, nang lungning rui, nang khai nang liak khou rui sw twna dat nuh mak khe. Kalam thu, nthanmei Ravguangc Bumaengh Nthanmei tei lungclou bammei bam e twmei kum salou e. Kumlana kaneimei khou ruina, nang hei Ravguangc tuang e, mi hei ni reymei Korinthia charuk tuang ruhna chakiu tuang B khou kumna hylou the. Nang rana tuang ram khe, Ravguangc tuang ni the. Nang hei thu nang rana tuang ram khe, Ravguangc tuang ni the twmei aniu kaganv thuina ningtow khou, nang ningmei khou dan dat nuh mak khe, Ravguangc ningmei khou ni Christ center life khou, Jisu Khrista ruina kahawmei tuang panty khou lungc nina di the. Kathumhmei khou ruina, nang ta liulou tang the, twna reymei Korinthia charuk tuang nchui tuang e khou kumna hylou the. Nang tei a, aniu thay mak khou rui Jisu Khrista cross khou rui ra khang a, kapy khou saupi run, kaphay kabangc khou zupi zam zay, kaguay khou bui zam zay khou rui luangc kaimei zay twna nang ta liulou the. Nang paek guay ta kuaklouna nang ringh khang kasiamhlou the twna kum salou e. Padeihmei khatni nkhamhmei khou, nang Ravguangc hei lungc dat o twna reymei Korinthia charuk tuang nchui tuang B khou kumna hylou the. Nang lungc bammei tuang panty khou Ravguangc hymdaihna lungc ni the, Jisu Khrista mei ta thu Jisu Khrista hymdaihna lungc nina di the. Nang rana, nang ganv swna lungc dat nuh mak khe. Korinthiamei tuang church hei, daihriu swmei nai pui zaeng khou rui, latgay lu gaymei pat pui tuang the, Nang rana nang ta ningkauh khou rui, Jisu Khrista kazauh mak ge twna ningbi zaeng khou rui, mi tei simei hei nang kaikhunc khou, kumna ka ta nang tuang church ta nang nam khou pat bam nuh e. Bammei Jisu Khrista khou nang sa e guang khang kage nai the. Nang tuang panty ta ni sw nthanlou puni, nang kaikhunc ta ni sw nthanlou puni, nang tuang church ta ni, nang nam ta ni sw nthanlou puni the twmei kum salou ni pi tuang the. Sa e, Isaiah 1 tuang 18 khou ni sa e, guang tho, aniu kaphian la khou, nang tuang paap tei haeng ring bam sini, miw bam sini, gun kumna timphualou puni the, lang pan kumna timphualou puni the twna kum sa e. Sa e, lungning tanmei khou, aniu tuang panty hei, mphuam tanamei rui padik e, mphuam tanamei lungning rui padik e, hei guay tei nana Ravguangc rui na kuaklou puni the. Nang sa e nthanna lung khang tei Ravguangc rui na kau pu tuang the. Kumna na Moses ta, sa e, Ravguangc rui na kasumei ganv khou, nang ding bammei bam tei nthanmei bam e, nang phay thuk ta la kan o twna kum sa e. Kumna Joshua rui na taanv akhat ta kummei ganv khou tei, kumna baanchara rihpy ta ariu the. Kamei rui sa the, nang ding bammei bam tei nthanmei bam e, nang phay thuk ta la kan o twna sa e. Kumna Joshua lou kan the, kumna rih sw guat pumei ganv khou, zauckauhmei ta lou taw kan the. Kumna tau hei Jeriko raeng tei pang kan the. Nang khang kungsi bam sini, Ravguangc khou nang lwm tho, lwm mak huayney tho, taguat tho, nang tuang panty sw nthan tho. Aniu tuang phay thuk bei, tanamei bam khou dungclou e, khatni na dinglou e, talou e, simei tuang khou ariuna bammei tuang phay thuk tei lou kan o na kum sa e. Nang ni mphuam tanamei tei sa e, lou kan tho, Ravguangc rui na ringcgammei nang tuang panty khou tiilou puni the. Peter, James, John kaniw guay rui ni Poubauhmei Jisu Khrista rui na nduangna singbut khou kummei ganv khou, Poubauhmei Jisu Khrista tei transform sw kan the. Puan phuk khang pat the. Kumna Peter, John, James kaniw guay rui ni, Poubauhmei Jisu Khrista transform sw kanmei puan phuk phum mak kaphey kabaanc ni tei kapumc ni tei phuan kan the. Hei tei kumna aniu Khristianmei nunc guay ni nthanmei tuang panty khou lou khang kage naimei tei Poubauhmei Jisu Khrista rui lialou pi tuang the. Kumna reymei Peter 1 tuang 15 le 16 khou kum sa e, ai nthanmei e, nangniw ni nthan nina re twna kum sa e. Sa e, Ravguangc rui na nang ta kauloumei kabau ka thu, nang nthanna lung khang the, nang tuang panty nthanna lung e the thu, nang leina lei za azuh khou rui thei bam puni, Jisu Khrista pam zuan puni the. Kumzat ki nang tuang panty hei tanana paap rui padikmei tuang lulung bammei the thu, nang hei amaanmei khou guang puni the. Kumzaeng rui sa e kahak hei, nang tuang panty tei Poubauhmei Jisu Khrista khang tiilou tho, kum pu khou Ravguangc rui na nang tuang panty hei transform ti sw lana great change ti swlou puni the. Chulou thaloumei guay khou Ravguangc rui na siamloumei sw di tho.